Broc môr. Pwy sy'n gwybod beth ydy broc môr? Meddai Useless wrth y dosbarth. Tywelwch mawr. Braw demi mo, meddai Carangan fy nghlist. Ie, meddai Useless wrtho. Whisky Cymraeg, meddai Caranga chodi ysgwyddau. Nage, Courtney, sŵn y môr yw hwnnw. Beth ydy chi'n wybod am whisky, Sir, meddwn ni? Dyna ddigon, meddai Sir. Flotsam and jetsam, meddai Tyrion gan ochnedio. Roedd e wedi blino'r ein lol. Meddai dosbarth i gyd gyda'i gilydd? Da iawn, Tyrion, meddai Sir. Aeth ymlaen i gliro mae'r pethau y mae'r llanw yn ei gadael ar y traeth ydy broc môr. Tylefydd o lawr i'r doci ar fore dydd Sul. Y pethau rydych chi'n ei gweld y ganol y stryd. Mae'n fwy tebyg i dreithio Normandy ym 1940. Mae digon o dystiolaeth o'r bywyd gwyllt y mae pobl yn ei fyw yma yn y bore bach. Mae'n werth codi'n gynnar ambell dro i weld beth sydd i'w gael. Arian man y mae pobl meddwl wedi ei gollwng wrth dalu am y tacsi. Does neb yn trafferthu codi darnau 5 ceiniog y dyddiau hyn. Ac o ble yn y byd y daeth teiar sydd ar ganol y palmant? O ble daeth matres sydd ar ganol y rheol? Gwnewch yn siŵr eich bod yn gwisgo menig wrth fynd i hela. Mae nodwyddau gwag yn y gwter. Un bore Sul, i lawr rhwng siop Achmed a Thŷ Cwini Ffrodro, gwelsom ni esgid Doc Martin. Just wedi cael ei gadael ar dir gwastraff. Esgid trendy, rhy dda i'w thaflu. Edrychodd pawb ar ei gilydd yn syn. Ond roedd John 90 yn honni ei fod yn gwybod yr hanes y tu ôl iddi. Taxi Cai. 3 o'r gloch y bore. Roedd 3 dyn wedi dod lawr i'r dre a gofyn am gael ei gollwng yn y fan hyn. 5 punt, please, meddai Cai. Dim ond 10 sydd gen i, meddai'r dyn. Estynodd Cai o boced am 5 punt o newid, cipiodd y dyn y bapur o'i law a rhedodd pawb i ffwrdd. Rhedodd Cai ar ôl y lleidir. Neidiodd am ei goesau, ond collodd ei afel ar bob dim ond un o'r esgidiau. Dim ots, meddai Spud. Mae'r esgyd yna'n werth mwy na 5 punt. Beth od yn dydiau? Weithiau rydych chi o blaid lleidir. Weithiau rydych chi ddim. Dychymig Joe 90, meddai Caranga gan ysgwyd ei ben, a wnaeth neb feddwl dim mwy am y peth. Broc môr ydy'r enw'r gyfres i bobl ifanc ar S4C, meddai Useless wrth y dosbarth. Na, dim eto, ochnneidiodd pawb. Ond dechreuon ni wrando pan glywson ni mae cyfres am ddinas Caerdydd oedd hi. Roedd hi wedi cael ei sgwennu gan awdur lleol o'r enw Dewi Burgess. Doedd y gyfres ddim yn dechrau am sbel eto. Rhag hysbysebu oedd hyn, meddai Useless. Roedd e am i ni gael cyfle i drafod gwaith yr awdur. Roedd e wedi sgwennu storiau o nofelau hefyd. Dangosodd Sir lun y dyn ar gefn un o'i lyfrau. Affan gols, meddai Caranga. Tad ci Fred Flintstone. Pan mae hi'n grocs fel hyn yn sgwennu bobl ifanc? Mae Dewi Burgess yn wahanol, meddai Tyrion. Mae ei fus ar y pyls. Roedd y gang wedi trefnu cwrdd yn y dref bynawn Sul. Roedden ni'n arfer cysau di Sul, ond mae e fel pob diwrnod arall nawr. Wel, i'r rhan fwy ohono ni ta beth. Mae'n rhaid i Rocco fynd i'r eglwys gyda'i deulu yn y bore. Mae e'n teimlo'n prat am ei fod yn gorfod mynd. Ond mae gyda'r eglwys afel arno fe. Mae ofn pechu yn ei herbyn nhw. Ond mae'r eglwys yn gwybod sut i blygu reolau. Felly, mae'r contis yn cael y gorau o'r ddau fyd. Rhoi arian yn y casgliad yn y bore, casglu arian iddyn nhw eu hunain yn y pnawn. Mae nhw'n anfon Rocco i weithio yn y tati burger pnawn Sul. Faswn ni byth yn gweithio fel ceithwas mewn bad burger i neb. Ond mae'n handi adnabod rhywun sydd. 1 burger a sglod, meddai Spud gan winco Rocco tu ôl i'r counter. Hei, mae pawb eisiau byw, meddai Tyrion. Roedd e'n meddwl bod Spud yn hunanol yn archebu dim ond iddo hun. Sticia di at y cinema, meddai Spud wrtho. Mae Rocco a fi yn deall ein gilydd. Eisteddodd pawb ac mewn 5 munud roedd Tyrion yn deall hefyd. Daeth Rocco a bwyd i bawb, mai dim ond un oedd wedi talu. Salute, amigos, meddai Rocco a gwenu fel giat cyn mynd i ffwrdd. Dyna sut mae'r maffia'n gweithio ti'n gweld, meddai Spud. Cynnig na allu di ddim ei wrthod. Y mewn 2 funud, roedd Rocco nôl eto gyda mega cola i bawb. Roedd Tyrion wrth ei fodd gyda'r sgam. Bas e'n gallu fforddio prynu burgers i bawb siwr o fod, ond mae blas gwell ar dwyllio'r system a chael rhai am ddim. Ond roedden ni'n meddwl ei fod yn rhywel iawn i fed cola drwy welltyn ar un bwrdd ar Tyrion. Es i Llundain gyda dad pen oedd ddwetha, meddai John 90 ar ganol y pryd. Mae burgers wicked yn Llundain. Mae Joe yn mynd i Llundain tua 10 gwaith bob blwyddyn, meddai ni gan winco'r Tyrion. Meddai Tyrion, ble ys di felly? Es i gyngerdd Oasis. Dwi wedi gweld nhw 7 neu 8 o weithiau nawr. Na bod nhw hefyd. Siarad gyda nhw tu ôl i'r llwyfan. Mae dad yn gweithio gyda showbiz ti'n gweld. Cysylltiadau gyda fe.
Cysylltiadau, medde Tyrion. Dyna be wedys i, medde Jo. Wedyn yn y bore, cyn mynd adre, eithon ni Madame Tussauds, a lan o'r Eiffel Tower. Chwarddodd pawb yn uchel. Be sy'n bod, medde Jo? Can fi gennis? Ni'n mynd i Brasil pan wythnos nesa. Pan mae'n dweud celwydd drwy'r amser, gofynnodd Tyrion ar ôl i Jo fynd i'r tŷ bach. Dwi ddim yn gwybod, medde Caranga. Jo 90 yw e, ond y fe. Fantasy ffric go iawn, medde Tyrion. Ie, meddwn ni. Pai byth a chredu dim mae o'n dweud. Ond gelli di fy nghredu i, medde Spud. Eithon ni gyd yn dawel. Ceisiodd pawb ymddeheiro i Spud am ei gyhyddo o dorri mewn i dŷ Queenie. Popeth yn iawn, medde Spud. Fyddwn ni byth yn dwynyddi ar hen fenyw fel la. Wel, o'n i bai fy mod i'n desperate. Ar ôl yr ysgol dydd Mercher, roeddwn ni gyd wedi trefnu cwrdd yng Nghaffi Conti. Wel, pawb ond Caranga. Roedd e wedi gadael y bws yn y dref. Roedd e'n gwrthod dweud wrth neb i ble roedd e'n mynd. Roedd Tyrion yn dod lawr i'r docen eitha aml nawr, eisiau mwynhau'r awyrgylch, medde fe, cyn i consortiwm crap ar gweddill yn ystod lle am byth. Mae'n aelod go iawn o'r gang erbyn hyn. Eithom ni'r caffi. Roedd Queenie yn eistedd yno yn cael paned ar ei phen ei hun. Roedd hi'n crynu fel deilen ac yn colli ei the dros bob man. Be sy'n bod, Queenie, meddwn ni? Roedd Queenie'n dweud ei bod hi'n gweld wynebau yn y ffenest bob nos, ysbrydion drwg mewn masgau grotesg. Roedden nhw'n gwneud sŵn rhyfedd ac yn gwneud stymiau arni hi. Hanner call a dwl, meddai Spud dan ei wynt. Junkies, gwneud Tyrion? Dychmygu pethau mae hi drian, meddwn ni. Mae wedi mynd yn rhy hen i fyw ar ei phen ei hun. Yn sydyn, dyma Caranga yn hedfan i mewn drwy'r drws. Roedd e fel dyn gwyllt, yn wen o glist i glist. Roedd e'n gwisgo par o Doc Martens newydd sbon am ei draed. Ple gest ti'r heina, meddai Spud yn ei ddigeddus? Dim problem, meddai Caranga. Troed dde oedd yr esgyd ffeindio ni ar y stryd, ti'n gweld? Ac mae digon o draed chwith ar gael yn Leid Ponsei, ond oes e? Pam na wnes i ddim meddwl am hynna, meddai Spud, a dyma pawb yn chwerthin. Pawb ond Rocco. Roedd e'n sefyll y tu ôl i'r counter gyda'i dad. Roedden nhw wedi derbyn llythyr oddi wrth perchennog y caffi. Rhybydd i adael. Y fenyw mewn di oedd Pierre Caffi. Roedd tad Rocco wedi bod yn talu rhent iddi ers blynyddoedd. Ond nawr, roedd hi eisiau gwerthu'r caffi. Cariad mam. Roedd hi fel diwrnod angladd yng Nghaffi Conti. Roedd hi fel petai holl Eidalwyr De Cymru, Ewrop a'r byd wedi galw yno. Galw i gyd ymdeimlo gyda theulu Rocco. Roedd Conti wedi gofyn i'r fenyw mewn di ail feddwl. Codi'r rhent, codi morgais, unrhyw beth. Ond oedd hi ddim eisiau gwybod. Roedd breuddwyd Conti yn ddarnau. Breuddwyd Conti oedd troi'r caffi'n Ristorante Villaggio. Caffi smart i Sêr y byd adloniant Cymraeg ddod yno i fwyto i syddfeidd. Ond dros nos, roedd gwerth mawr i dir adeiladu yn y dociau. Roedd pobl yn gwneud unrhyw beth i gael gafel ar dir. Roedd hyd yn oed y cwmni teledu'n gorfod gadael. Erbyn i Conti feddwl am brynu'r les, roedd hi'n rhy hwyr. Roedd y perchennog wedi gweld y gallai wneud ffortiwn. Roedden ni'n arfer cael hwyl fan hyn, meddai Caranga. Nodiodd at gasog ddi wrth ei ochr. Roedd hyd yn oed yr offeiriad wedi galw heibio i'r arfendith olaf i gorff yr un gaffi. Allan â ni ac i lawr at y cei. Mae nhw wedi dechrau adeiladu morglawdd yno. Dyma'r cam cyntaf i greu marina i bobl sy'n gallu fforddio prynu iot. Yn y cyfamser, mae perygl i lawer o dau yn yr ardal. Bydd lefelau dŵr yn codi. Gallai sylerydd pobl gael ei gorlifo. Peidiwch a phoeni, meddai'r awdurdodau. Ond nid nhw sy'n byw yma i fe. Gwlad yr Haf ydy'r enw'r bloc newydd o fflatiau ar ymyl y doc, ond Somerset View mae'r gwerthwr yn dweud wrth y criw o grach o'r amgylch. Only 2.5 hours from London. Estron yn gwerthu estronied. Ond yna fe, gallwch werthu eich gwlad yn ddwyieithog nawr. Anghofio am y dre, meddai Caranga. Does dim gwaith i ni hyd yn oed yn y dociau. Daeth Sam Somali draw i gicio'i sodle. Syllodd e allan i'r môr. Bydd yn gwneud hyn am oriau bob dydd. Breuddwydio mae e am y dyddiau pan oedd yr Indian Ocean yn golygu mwy iddo na Tandori yn Gybalfa. Ond oedd dim amser gyda fi boen i'm y dociau. Roedd digon o broblemau gyda fi fy hun. Be sy'n bod non, meddai mam i noson. Roeddwn ni'n darllen just 17. Dim byd, meddwn ni. Wyt ti'n hoffi'r CD? Roedd mam wedi prynu album newydd Stone Roses i fi, anreg pen blwydd. Ond beth oedd hi eisiau? Medal? Falsio oedd hi. Roeddwn ni'n gwybod hynny'n iawn. Mae Queenie mewn stad, ti'n gwybod, meddai mam. Falle dyle hi symud at y teulu yn Basingstoke.
Falle dylwn ni symud mas hefyd, meddwn ni'n bwdlyd. Gwranda non, medda mam, roedd hi'n swnio fel athrawes. Dwi'n meddwl bod nhw'n well ni gael sgwrs. Does dim byd i'w ddweud, meddwn ni, a mynd i fy stafell. Ond pwy oeddwn ni'n ei dwyllo? Roeddwn ni wedi cael siom ofnadwy. Roeddwn ni wedi codi'n gynnar un bore wrth yn gwaith cartref ffiseg. Hych y fi, ond mae Tirion eisiau bod yn ffisegydd cwantwm, dwi'n meddwl. A dyna pryd y gwelais i fe. Roedd yn sefyll yn y cysgod ar waelod y grisiau. Roedd hi'n cymryd y sioc iddo fe oedd i fi. Bore da, medda fe, ac edrych yn swil wrth dynhau ei felt. Non, ie? Ie, meddwn ni. Roeddwn ni'n synnu bod mam wedi cael gafel ar Gymro. Roeddwn ni'n methu lan a chredu fod e mor hen. Mi aedd i braidd yn hwyr yn o'n i'n eithio'r li, medda fe. A mi gynigiodd dy fam y soffa i mi. Soffa ddiawl. Be mae fe'n feddwl ydw i, ffwl? Ers pryd mae yna soffa yn y llofft. Clywed y fod ti'n gwneud yn dda yn yr ysgol, meddai, a nodio at y llyfr yn fy llaw. Ydw, meddwn ni. Esgusodwch fi, mae da fi waith cartre i'w wneud. Gwelai di eto, medda fe. Symudodd tuag at y drws ble roedd yna fwy o ole. A dyna pryd y sylweddolais i. Roeddwn ni'n ei adnabod e. Ces i sioc ar y mynd nôl pan welais i pwy oedd cariad mam. Syr, meddwn ni, a chodi fy llaw yn y dosbarth. Roedd Hughless ar ganol sgwennu ar y bwrdd di. Peidiwch â thorri ar draws. Ond syr, meddwn ni, dwi'n nabod awdur Broc Môr. Be? Dwi'n nabod Dewi Burgess. Mae fy nifer gyda mam yn y Casablanca bob nos Sadwrn. Peidiwch â siarad yn wirion, medda Hughes. Trodd nôl at y bwrdd di. Wyt ti wir yn nabod Dewi Burgess, medda Tirion ar ôl y wers? Ydw, meddwn ni. Wel, dwi wedi cwrdd efo unwaith. Waw, medda Tirion. Dwi'n fan mawr. Fe ydi fy hoff awdur Cymraeg i. Syth oddi ar y stryd, dim lol, dim rhagrydd. Ti'n gwybod beth dwi'n meddwl? Ydw, meddwn ni. Ysgwn i ydy'r awdur un peth ar dyn. Ddywedais i ddim wrth Tirion bod ei awdur mawr yn dod i'n tŷ ni bob wythnos i chwilio am ysbrydoliaeth. Ond tranoeth, daeth ei affentwr yn y felau Dewi Burgess i fi. Cymru Ceriff, 7 gwaith yn Grangetown a ffrindiau Philip Roth. Caerdydd ydi cefndir ei nofelau fe i gyd, medda Tirion. Ac fel mae e'n dweud, i'r de o heol Casnewydd, mae'r Gaerdydd go iawn. Darllenais y broliant ar gefn un o'r llyfrau. Roedd gyda fi fwy o ddiddordeb nawr na pan ddangosodd Hughless y llun un o'r blaen. Diddorol, meddyliais. Diddorol iawn. Ond oedd gen i ddim amser i'w wastraffu ar Dewi Burgess. Roedd pethau pwysicach gyda fi ar fy meddwl. Gwranda, Tirion, meddwn ni mor rhywiol ag y gallwn ni'n ei glist. Doeddwn ni ddim eisiau i bawb yn y llyfrgell ein clywed ni. Wyt ti'n ffansio mynd i gig yng Nghlwb Ifor Bach y penwythnos nesaf? Mae Gorkis a Super Furry Animals yn chwarae yna. Ie, gret, medda Tirion. Dweud wrth y gang, awn ni gyd i lawr gyda'n gilydd. Nid dyna'n union oedd gyda fi mewn golwg. Dyna ddiwedd yr fy syniad doli mae mwyn bod yn agos i mi roedd Tirion wedi ymuno'r gang. Beth da ti'n erbyn Dewey, meddai mam? Dim byd, meddwn ni. Ar wahan i'r ffaith ei fod yn ddigon hyn i fod yn dacu i fi. Mae e'n ddyn caredig, meddai mam. Mae e'n hael iawn gyda'i arian, ac mae'n rhoi amser da i fi. Dwi'n siŵr. Dydy ddim yn hawdd magu plentyn ar dy ben dy hunan. Fydda ti ddim yn cael hanner cymaint o bethau o'n i bai am Dewey. O ie, meddwn ni. Mae e'n talu ti nawr, odyw e? Byd di'n ofalus, meddai mam. Dwi ti ddim yn rhy hen i gael clipen, ond roeddwn ni wedi cael digon. Felly nes i ddim dal nôl. Does dim ryfedd ei fod yn sleifio mas o'r drws na bob bore, nôl at i'w wraig ei blant yn gincoed, dyma mam yn rhoi peltyn i fi nes oedd ni'n troi. Rhedes i allan i'r nos a cherdded rown y strydydd am oriau. Gwelais Gina, chwaer Spud, yn sefyll mewn drws siop. Roedd hi'n gwisgo dillad lledr di. Haia Gina, meddwn ni. Cer o me, dwi'n gweithio, medda Gina. Dyma gar mawr coch yn stopio wrth y pafin. Aeth Gina i mewn at 2 ddyn. Gyfynodd un i fi a oeddwn ni eisiau mynd hefyd. Rhedes i ffwrdd wedi dychryn, i ffwrdd â fi fel mellten i lawr at y cei. Sefais ar ymyl y dŵr. Roeddwn i'n teimlo bod y byd i gyd yn ferbyn ni. Roedd pelten mam yn dal i losgi fy moch. Roedd hi'n amlwg nad oedd Tirion yn meddwl dim ohono fi chwaith. Gormod o fabi fel pob bachgen yn y flwyddyn. Meddwl am ddim byd ond bod yn rhan o gang. Yn sydyn clywai sŵn. Troies i rown mewn braw, ond dim ond Sam Somali oedd yno. Yn syllu tua'r gorwel, roedd hi'n noson olau leiad braf. Roedd Sêr y Dociau Newydd yn pefrio yn yr awyr uwch y môr. Dal i gredu. Welwch chi'r eglws fach acwn fancw?
meddai Dewi Burgess wrth mam a fi. Roedden ni ar fin y dŵr yng ngorau dydd. Fanna bydd yr ôl dal ei dilyn addoli ers talwm. Ac os edrychwch chi'r gogledd fan cw, dyna chi fynydd y garth. Dyna'r mynydd y sonir amdano yn y ffilm The English Man Who Went Up a Hill and Came Down a Mountain. Y peth gweitha nes i erioed oedd darganfod pwy oedd cariad mam. Roedden nhw wedi penderfynu nad oedd pwynt cuddio'r pethau rhagor. Wel, ddim wrth wrtha i, ta beth. Roedd rhaid i Dewi a fi bondio. Roedd y tri ohono ni'n mynd o gwmpas y doci am dro, mwyn i'r awdur mawr cael dweud hanes ein bro ein hunain wrtho ni. Wedyn roedden ni'n mynd adref i gael te. Pathetic neu be. Gobeithio ei fod yn hoffi Stone Roses a Green Day, meddwn ni wrth mam. Dyma fi'n troi'r geto blastydd yn uwch. Mae'n rhaid i ti trio ddeall, meddwl mam. Dydy Dewey ddim yn hapus gartre. Pam na wnaeth ei adael te? Dydy pethau ddim o'r syml â hynny. Na, meddwn ni. Dwi'n nabod y crach. Byw yn suburbia a dod lawr i fan hyn pan maen nhw moyn cael tamed bach o sport. Wel, neu ge Dewey yw'r unig un i fe, meddwl mam. Tirion oedd hi'n feddwl. Doedd ni ddim wedi gweld tirion os oesau. Dim ond yn y dosbarth wrth gwrs. Roedd e'n rhy brysur yn crafu tîn ar athrawon yn y fan hynny ta beth. Dywedais i nef y mod i'n rhy brysur i fynd allan gyda'r gang, ac wnes i fy ngorau droi'r gang ni erbyn e. Roedd hi'n anodd troi caranga, yn ches i ddim trwbl o gwbl dy spyd. Be sy'n bod yn on, meddwl tirion wrth Rocco ar yr iard? Dwi ddim yn gwybod, meddwl Rocco. Credu bod wncl gyda hi, a dydy hi ddim yn ei hoffi fe. Mae gyda Dewi Burgess BMW mawr gyda ffenestri tywyll. Rhag i ormod y ffans ei adnabod e, meddwl tirion. Rhag i neb ei weld e mynd â fi a mam o rownd y ddinas am dro. Dyna'r rheswm heddiw. Eifr nofelo, Shirley Bassey, John Toshak, Shaking Stevens. Mi ddangosai'r strydoedd lle roedden nhw gyd yn byw, meddwl Dewi wrth yr o gwmpas. Mi fi oedd Paul Robeson yn canu yn gael ar glowyr fan cw, ac mae tŷ Roland Hughes wedi gladdu am ynwen Curtays. Dewey, meddwl mam gan rowlio llyged, ddim touristiaid ydy ni ti'n gwybod. Sori, meddwl Dewi. Dwi'n dysgu pader i berson. Di'n dŵad ydw i te. Trien i fod wedi dŵad o gwbl. Dyna'r cwbl oeddwn ni'n gallu ei ddweud. Roedd e'n dechrau dod rhwng mam a fi. Roedden ni wedi dechrau cysau'r ysgol. Dim ond mwyn tirion roedden ni erioed wedi gwneud ymdrech ta beth. Beth oedd pwynt hynny nawr? Doedden ni ddim yn gwneud gwaith cartre fel y dylwn ni. Roedden ni'n ymddwyn yn bolsi yn y gwersi. Un dyrnod penderfynais fynd y tu ôl i'r sied feics at ysmygwyr. Rydw i'n meddwl bod smygu'n beth twp, ond i'r diawl a phopeth. Roeddwn ni eisiau mwgyn. Hei, look out, meddwl rhywun. Mae coch bach yn dod. Sefais yn stond wrth i'r athro gyrraedd. Cuddias y ffag y tu ôl i fy nghefn. Non gratis, meddwl coch. Be sydd gennych chi yn eich llaw? Dim byd, meddwl ni. Ond roedd y smoke signal yn gweud rhywbeth gwahanol. Rhacsod bach y docie, meddwl coch, yn dod ag enw dyrwg i'r ysgol. Mi fydd hi'n bleser mawr cael ffonio'ch mam. Ond yn sydyn, dyma Spud yn cipio'r ffag o fy llaw. A the fyny at coch bach. Ddim non oedd e, syr. Fi. Persona non gratis, meddwl coch rhwng ei ddannedd. Ciciodd ben ôl Spud i gyfeiriad stafell prifathro. Syr, meddwn ni yn y dosbarth Cymraeg. Roeddwn ni'n ceisio fy ngorau dynnu ar Hughesles. Allwn ni ddarllen un o'n nofelau Dewi Burgess yn y dosbarth? Fel beth, meddai syr. Fel, 7 gwaith yn Grangetown er enghraifft, meddwn ni. Edrychais drwy gil fy llyged y tirion. O, na, meddai Hughesles. Dydy hi ddim yn addas i blant. A nôl â ni at gylchgronau'r urdd. Syr, meddwn ni eto, ddim mewn confent ni'n byw chi'n gwybod. Cwfaint, meddai tirion, yr un peth i tithau, meddwn ni. Pam mae'r cylchgronau Cymraeg yma'n esgus nad ydy'r byd mawr drwg ddim yn bod? Be da chi'n feddwl, meddai Hughesles? Rhyw, meddwn ni, cyffuriau, rhegi. Rydyn ni'n sôn am yr rheina i gyd. Ydych, ar ôl ei dipio nhw mewn antiseptic. Pwy ydych chi'n drio i dwyllo? Ddim plant ydy pobl ifanc. Dwi'n gwybod popeth sydd i wybod ys pan oeddwn ni'n yr ysgol gynradd. Mae'n gyd yn hollol pathetic. All right, non, all right, meddwl athro. Mi gech chi sgwennu treithawd ar y mater. Iawn, mwyn i chi gael e i gyd allan o'ch system. Roedd ni'n sylwi bod tirion yn chwerthin. Chwerthin am fy mhen i siwr o fod. Be sy'n bod na ti, meddwl ni wrth weld yn syllu arna fi yn y coridor? Dim byd, meddwl tirion. Edmygu dy gytsti, dyna i gyd. Rwyt ti'n fodlon dweud beth mae'r dosbarth i gyd yn ei feddwl. Am y tro cyntaf ers sbel, eithon ni gyd draw i'r caffi gyda'n gilydd.
Roedd hi'n braf bod nôl ar y syrcit, ac yn brafiach byth fod Tirion a fi'n deall yn gilydd eto. Diolch am achub yn rhoi ni dy coch bach, meddwn ni wrth Spud. Dim problem, meddai Spud a syllu'n hir ar Tirion. Edrychai i ar dy ôl di. Coffi, meddai Tirion. What's all this then? Meddai llais hyfryd y gyfeiriad y drws. Ain't you got a Welsh word for coffee? Safodd Tirion yn unfan. Siaradodd yn ei Saesneg gorau. Mae coffi wedi enwi ar ôl ardal yn Ethiopia, o ble y daeth y planhigyn greiddiol. Yna trodd at y bwyd at y counter. Salad, gair Lladin am halen, a gair Indiaid o dde America ydy tomato. Gair Mandarin ydy tea, ond mae sandwich wedi ei enwi ar ôl Lord Sandwich, jyst rhag ofn eich bod chi'n poeni nad oes dim byd yn dod o'r Saesneg. Who swallowed a dictionary then? Meddai crap, a'i gynffon rhwng ei goesau. O, gyda llaw, meddai Tirion. Rhag ofn eich bod yn dal i eisiau gwybod, cafodd Hamburg ei enwi ar ôl tref Hamburg yn yr Almaen. A dyna gau ceg y cocni am ychydig, ond ddim yn hir. Daeth y fenyw mewn dydd mewn. Eisteddodd i lawr i drafod busnes gyda crap a conti. Twpsyn, meddai Tirion, yn nodiad crap. Ni ydy'r twpsod, meddai Rocco. Gwerthu'n gwlad i bethau fel na. Oeddet ti'n gwybod bod Roald Dahl yn mynd i'r eglwys yna? Meddwn ni wrth Tirion wrth i ni gerdded i lawr y bai. Be? Meddai Tirion yn syn. Roedd hi'n braf cael dysgu rhywbeth i Tirion am newid. Wel, mae Dewi Burgess yn ddau rhywbeth. Diddorol iawn, meddai Tirion. Dim ond i trog set un hanes, meddai Spud yn gas, ac i ffwrdd â fe a Joe 90 i ganol y dociau chwilio am drwbl. Mae un dy ffansio di ond diwe, meddai Tirion. Pwy? Spud? Ceisiau fi ni grafi. Dim ond ffrindiau di pawb yn y gang. Cofia. Mae pethau rhyfeddach yn digwydd. Be? Meddai Tirion. Sut hoffet ti gwrdd â Dewi Burgess, meddwn ni. Eisteddwm ni ar y cei a dywedais i hanes mam ar awdur mawr wrth Tirion. Roedd y llanw'n dod i mewn, a'r môr yn ffrwnt. Roedd Tirion yn methu credu ei glistiau. Wrth gwrs, meddwn ni, roedd Roald Dahl a Dewi Burgess yn gwmys yr un peth ei gilydd. Sut? Cadw siop ar heol biwt roedd rhieni Dahl, ond fe? Ond draw yn Llandaf roedd Roald bach yn byw ac yn mynd i'r ysgol. Gwmws fel y bobl sy'n eisiau gwerthu caffi conti. Erioed wedi byw yma, dim ond moyn yr arian. Dydw i ddim eisiau mynd o yma. Na gwyt, meddwn ni? Na, meddai Tirion ac edrych am yw fy llygaid. Dwi eisiau dod i nabod y lle'n well. Diwedd y gan. Pan agorais i'r llenni un bore, roedd lori Pickford wedi parcio dros y ffordd. Roedd dynion wrth i'n gwagio tŷ Queenie Prothero. Diwrnod trist, meddai mam. Cafodd Queenie ei geni ar ddiwrnod coronydd Frenhines Mary. Priododd i Ianto Prothero llongor o glo o ferthyr rhwng y ddau rhyfel. Cysau hanes, meddwn ni gan esgus bod yn galed. Ie, wel nid hanes ydi ei Queenie, ti'n gweld. Ei bywyd hi yw e. Dydy hi just ddim eisiau gadael y tŷ na. Man a man, meddwn ni. Dwi'n siŵr y bydd hi'n hapusach gyda'i theulu yn Basingstoke. Basingstoke, meddai mam. Nid i Basingstoke mae Queenie'n mynd. I'r cartre hen bobl mae hi'n mynd. Roedd cysgod dros y cwmni yn y caffi hefyd. Bob tro roeddwn ni'n mynd yno, roeddwn ni'n meddwl ei falle mai dyna'r fydda'r tro olaf i ni gwrdd yno. A phwy sydd eisiau mynd i anglaf bob dydd. Roedd tad Rocco wedi dechrau efed yn drwm iawn. Roedd e wedi colli diddordeb yn y busnes. Roedd e wedi cael gafel ar siop arall i'w rhenti. Ond roedd Conti ddim yn edrych ymlaen at werthu sglodion i fyfyrwyr yn Cyteis. Consortium crap, meddai Rocco'n chwerw. Erbyn hyn, roedden ni gyd yn gwybod mai nhw oedd y drwg yn y caws. Roedd hi'n amlwg mai crap roedd y fenyw mewn dyn gwerthu. Roedd Joe 90 wrth i'n creu ffantasïau anhygoel. Roedd e'n dychmygu bod y cocni wedi bod yn codi ofn ar y Queenie hefyd, i'w gyrru hi o'i chartref. Dydych chi ddim wedi gweld dim byd eto, dyna beth wedodd e, meddai Joe. Roedd Cai Taxi Cai yn dweud ei fod wedi gweld dyn gyda gwn 2 faril yn cerdded ar y sgwâr neithiwr. Gen lôn y dociau, meddai Spud ei lygyd yn pefrio. Cai dy geg y twpsyn, meddwn ni. Doeddwn ni ddim yn teimlo'n gyfforddus yng nghwmni Spud ers i Tirion ddweud ei fod ei lygyd arnau. Chi fel plant bach. Be chi'n feddwl yw fan hyn? New York neu rhywbeth? Ond roedd Queenie ar fy meddwl i trwy'r dydd. Roedd gyda nhw arddangosfa ar y cei. Arddangosfa yn dangos i bawb sut le fydd y bai Caerdydd yn y dyfodol. Ond beth am y gorffennol? Doedd neb yn meddwl am hwnnw.
Mae Queenie'n cofio bwledi yn taro'r cei am amser rhyfel, meddwn ni wrth y gang. Mae'n cofio'r bomiau yn cwmpo'r Butte Street. Mae'n edrych fel tasau bom wedi cwmpo yma heddiw, meddai Caranga. Edrychodd ar y teirw dir a'r creiniau. Roedden nhw wrthi'n troi bro ein plentyndod yn un domen o rwbel o'n cwmpas. Ac yn sydyn, dyma fe'n taflu pot y lath. Torodd hi'n ddeilchion yn rws yr arddangosfa, a dyma pawb yn rhedeg i ffwrdd, fel arfer. Roedd y môr fel llyn ar y cei, a'r cychod yn bert yn yr haul. Weithiau, meddwn ni ofturion, byddai'n dychmygu ble roedd ffatri siocled Charlie, a ble yn gwmpas roedd Dani Pencampwr y byd yn byw. Gwyliau, medde Tirion, a rhedeg ei fusydd dros fy siaced denim, rhag i'r cawr mawr cyfeillgar dy gipio di i ffwrdd. Roedden ni wedi cael gwaith cartref gan Hughesles. Roedd e am i ni sgrifennu adolygiad o benod cyntaf Broc Môr ar y teledu. Felly eithon ni gyd i'n tŷ ni os o'n i weld e. Boring, meddai Spud. Roedd e'n dda iawn, meddai Tirion. Mae Dewi Burgess wedi dal naws Caerdydd i'r dim. Dywedes i ddim byd. Doedd Tirion byth wedi cwrdd a'i hoff awdur. Roedd hi'n edrych yn debyg na fydde fe byth yn cael y cyfle nawr. Ond i fi, roedd rhai o'r cymeriadau'n dipyn bach yn rhy agos at yr asgwrn. Ti a fi ydy'r fam ar ferch yna, meddwn ni wrth mam yn noson honna. Compliment, meddwl mam. Syrhad, meddwn ni. Awdur yw e. Parasite i'n feddwl. All Joey ddim ennill alle. Os nad yw e'n dod i lawr yma, ti'n i alw fe'n snob. Os ydy e'n dod yma, ti'n dweud i fod e'n defnyddio ni. O reit meddwn ni. Edrychais i fyw llygaid mam. Ble mae'r jawl nawr te? I ble mae fe wedi mynd? Doedd Dewi Burgess ddim wedi bod i lawr yn y docio ers wythnosau. Unwaith y gorffennodd ymchwil a sgrifennu ei gyfres ddiflannodd e. Mae Dewey'n California yn gwneud reci ar gyfer ffilm. O ie, meddwn ni. Sleepless in Seattle i fe. A menyw dy fe mhob porthfadd siŵr o fod. Na, dim o gwbl, meddai mam. Roedd hi bron a chrio. Mae wedi mynd ei wraig a'r teulu gyda fe. Y dyrnod roedd Queenie'n symud, cododd mam yn gynnar mwyn ei helpu hi gyda'r pacio. Roedd Windsor a'i deulu yn aros yn yr Holiday Inn. Doedden nhw ddim eisiau creu trafferth i Queenie, medden nhw. Roedd mam yn dweud bod Candide gwraig Windsor fel rhech mewn pot jam ta beth. Da i ddim i neb. Wyt ti am ddod draw i helpu, medde mam. Allai ddim, dwi'n cwrdd ar gang. All right. Ond cofio bod rhaid ti ddod draw i ddweud tara wrth Queenie. Wrth gwrs, meddwn ni. Efallai mae ninian nhw ddylwn ni ddweud erbyn hyn. Doeddwn ni ddim yn cael hwyl ar y gêm. Roeddwn ni wedi dechrau sylwi pa mor blentynaidd oedd y bechgyn. Spud a Joe, wrth gwrs. Hyd yn oed Caranga a Rocco. Doedd bosib bod dim byd gwell i'w wneud gyda'ch bywyd na chicio pledren yn llawn o wynt. Hei, beth sy'n bod, medde Tirion? Roedd e wedi sylwi fy mod i'n sefyll ar fy mhen fy hun. Dim byd, meddwn ni. Mae bob dim yn newid non, medde Tirion ac edrych o'i gwmpas. Weithiau i'r gwaith, weithiau i'r gwell. Wyt ti'n ffansio mynd i weld ffilm heno? Beth, gyda'r gang? Na, jyst ti a fi oeddwn i'n feddwl. Bu bron i mi llewygu yn y fan la lle. Roedd ymhen yn dal yn y cymylau pan glwson ni sŵn byddarol y tu ôl i ni. Crash! Roedd Rocco wedi cicio'r bêl trwy ffenest portacabin consortium crap. Ymateb cyntaf pawb oedd rhedeg i ffwrdd. Ond roedd neb o gwmpas. Felly Spud i mewn drwy'r twll yn y ffenest i nôl y bêl. Sawdd pawb arall y tu allan rhag ofni rhywun ddod. Ymen ychydig, agorodd drws y portacabin yr tu fewn. Spud allan. Roedd yn wyn fel y galchen. Beth sy'n bod, meddwn ni? Paid a dweud, medde Joe 90, mae bag Queenie proddro i mewn yna, masgiau, esgyd Doc Martin trwy chwyth popeth. Ddywedodd Spud ddim byd. Dim ond symud nôl yn gwahodd ni edrych mewn. Arglwydd, medde Rocco chroeso i hun. Dyna ble roedd Crap, y cocni, yn gorwedd ar y llawr. Roedd e wedi marw. Rheidodd pawb nôl i gefn y caffi, gan feddwl ffonio'r heddlu. Croesoedd Rocco hun lawer gwaith eto a gweiddi, papa, papa, nerth ei ben. Ond roedd dwy'n i dair potel fal policella wag ar y bwrdd, ac roedd papa conti'n feddw. Roedd e'n eistedd a'i ben ar y bwrdd ac yn ailadrodd y geiriau, Mamma mia, mamma negera, drosodd a throsodd. Yna dechreuodd e ganu, arrivederci, Queenie. Roedd dagrelond ei lygaid. Roedd Queenie wedi bod yn dod i'r caffi bob dydd ers iddo agor. Roedd yr hen conti yn teimlo i'r byw. A dyna pryd y cofio syne. Damia! Dwi wedi anghofio mynd i ddweud hwyl wrth Queenie.
Cododd conti ar ei draed, stopiodd ganu ar ganol nodyn, a syrthiodd fel sach o datws i'r llawr. Papa! Medde Rocco mewn panig. Arhosodd Spud a Joe 90 helpu Rocco i godi ei dad o farw'n fyw. Rhythrodd Tirion y caranga gyda fi lawr i dŷ Queenie, ond wrth gwrs, roedden ni'n rhy hwyr. Y cwbl welson ni oedd cefn yr ambulans yn mynd i lawr heol Butte. Roedd Queenie wedi mynd i'r cartref. Ond diwedd y gan ydy'r geiniog. Pwy oedd yn sefyll o flaen y tŷ, ond y fenyw mewn dŷ. Roedd hi'n ysgwyll llaw gyda Windsor, mab Queenie, ac yn rhoi amlen iddo. Pwy ydy'r ddynes yna, medde Tirion? Dwi ddim yn gwybod, medde Caranga, ond bastad ydy'r Windsor na ta beth. Rachman ddiawl, medde'r llais dwfn o'r tu ôl i ni. Dewi Burgess, medde Tirion yn syn. Ble ti wedi bod, non, medde mam? Chi'n abod y fenyw na, meddwn ni wrth Dewi. Cymru glân gloiw, medde Dewi. Hi a'i gŵr pia hanner y docia yma. Aeth y fenyw mewn dŷ mewn i Mercedes mawr glas. Roedd rhyw ddyn yn eistedd wrth y lliw. Dim ond cip arnyn nhw gesi wrth iddyn nhw fynd heibio i ni. Bu bron i mi a llewygu am yr ail waith mewn dyrnod. Allwn ni ddim credu fy llygaid. Pwy oedd yn gyrru'r car, ond coch bach y banne.